Estoy grabando. Muy buenos días a todo el Perú, en especial a mi querida tierra Andahuaylas, Apurímac. Tengo que salir al aire para poder defender a nuestra amada patria ante la insanía de una mujer que dice ser apurimeña. Me refiero a ti, Dina Boluarte Segarra, una mujer que no tiene escrúpulos. Por ella es capaz de descuartizar a cada uno de las padres. Desgraciadamente, asumiste al cargo en forma de robo, asalto. Si hablamos de Apurímac, ¿por qué tienes que tú mentar a un gran señor que es mi paisano, y coterráneo andahuaylino, el gran poeta José María Arguedas, andahuaylino y no chalhuanquino? ¿Tú con qué derecho tomas el nombre de ese gran hombre? Solamente te digo qué sinvergüenza caradura eres, Dina Boluarte. ¿Hasta dónde puedes tú escudarte? Te queda chiquito hablar de un gran hombre porque tú eres delincuente. Te estoy denunciando sin vergüenza. ¿Cómo entraste al Palacio de Gobierno por asalto? Y yo, Delfina Ramírez Vega, verdadera andahuaylina, paisana de don José María Arguedas Altamirano, tengo que defender, porque hasta eso quieres robar. Robas el Club Apurímac, robas el Perú, desgarras el Perú, sinvergüenza ladrona, con tu abogadillo de hermanito Nicanorcha. Así se le llama a usted, Dinacha. No tiene ningún derecho de levantar el gran nombre de un paisano andahuaylino, don José María Arguedas, porque tú eres delincuente. ¿Ah? ¿Trabajas para quién? ¿Para el Perú? No, tú trabajas para la japonesa, natural de Okinawa. Su padre trabajó con Vladimiro Montesinos y tú trabajas con la Okinawa de la japonesa. ¿Con qué derecho tienes que matar a mi gente de Andahuaylas? Y encima te zurras, ¿no? Hasta en eso eres una burra, incapaz, ignorante. Yo te pecho como andahuaylina. Lávate con sapolio, lejía, tu estúpido hocico cara de lechuza, para que puedas hablar de un gran hombre. Don José María Arguedas es nuestro representante andahuaylino y no chalhuanquino como la que tiene, porque todo chalhuanquino se le respeta, pero tú, ¿de qué hueco eres? Entraste por asalto al Palacio de Gobierno. ¿Cómo entraste al Palacio de Gobierno? Por asalto. Para apoyar a la perdedora japonesa. Y tú, japonesa, Keiko Sofía, vaga del Perú, delincuente, narco. Tu padre utilizó a Vladimiro Montesinos, al peruano más miserable, al traicionero, al que delató a Chile lo que Juan Velasco Alvarado iba a recuperar, Chile, Tarapacá y Arica. Tú te vendiste, han debido de fusilarte. Vladimiro Montesinos, eres una rata víbora. Hiciste lo posible para llegar al poder a como dé lugar, y luego cuando estabas en el poder robaste al gran general. Ya sabes qué general te apoyó. Ahora, como una serpiente, tentas a la chica, a la engendro de Alberto Fujimori, el sinvergüenza yakuza que vino de Japón, muerto de hambre, y el Perú lo albergó como a los venezolanos de miércoles, para que hoy en día se vayan en contra de nosotros. Y ahora, esta miserable yakuza japonesa de la isla Okinawa
nos quiere pechar. Yo como andahuaylina pido a que te largues a Japón, a Okinawa. ¿Qué haces en el Perú? Hasta el perro es peruano cuando nace en el territorio peruano. Pero tú que hiciste, te zurras. Yo como andahuaylina impotente de agarrar una metralleta como lo hacen los policías, quienes son jóvenes inocentes y lo estás enseñando a coimear. Fácil agarrar la plata. Y ahora tú utilizas a una indígena, a una delincuente narco. Dina Boluarte Segarra es una delincuente. Ha estado en el cártel de México, ¿o no? Una mañosa, una sinvergüenza que depredó el Ministerio de la Mujer, Inclusión de la Mujer. Se agarró toda la plata, hizo adendas y contratos con Beltrán, con Chimambucuro, ¿o no, ladrona? Y ahora tú pretendes hablar de un gran hombre, el poeta apurimeño. Jamás. Yo soy apurimeña y tú eres ladrona de Chalhuanca. Utilizas a nobles, humildes policías para matarnos. Pues yo te digo desde este momento que tú no eres apurimeña, sino eres ratera dinámica del centro, paisana del Cholo Cerrón, de ese delincuente del gobierno regional de Junín. ¿O no? ¿No fuiste tesorera? ¿No fuiste la persona que robaste el dinero para el sobretexto del Perú Libre? Ahora estás en el palacio por asalto. ¿En qué momento te hemos escogido a ti, sinvergüenza? ¿Qué tal vivaza eres? ¿Qué tal delincuente eres? Y ahora con tu Otárola, oye Otárola, fracasado pendejo militar, lo único que has hecho es cobardemente echar la culpa a los policías y al ejército. ¿Y tú no ordenaste? Junto con la incapaz chulía Dina Boluarte, con la fiscal huancabelicana, la sinvergüenza de cuello blancos, Patricia Benavides, asco de mujer. Yo, andahuaylina, verdadera andahuaylina, las verdaderas andahuaylinas somos así directas. En ningún momento podemos bajar la cabeza. Tú no puedes gobernar porque has entrado por asalto al gobierno, sobre pretexto de golpe con una japonesa. Tú trabajas ahora para la japonesa. Yo defenderé a Andahuayli, todavía con el agravante. Renuncia, carajo. Tú no eres presidenta. ¿Quién te ha elegido? Una campesina, una llama. Indignada de lo que tú has salido en el aire. Yo soy de los chancas. ¿Qué chancas eres? Oye, pobre, miserable delincuente. Entraste al gobierno por asalto, metiendo preso a un inocente. Ahí nomás todavía la justicia divina te va a hacer pagar. Yo, Delfina Ramírez Vega, sinvergüenza tintería, te emplazo. Por lo menos ten el coraje de sacar a ese hombre. ¿Por qué no lo saques? Porque te iba a rivalizar, porque el pueblo ya despertó. Hermanos peruanos, sabemos que tenemos la segunda toma y Otárola está pagando coimas para todo lado. Está pagando a todos los hermanos que han matado, a los 100 hermanos, dinero, y a los que están heridos desapareciéndolo. Este sinvergüenza, juntamente que el miserable de Montoya, Alba, Chirino Venegas, la ladrona, la que hizo la adenda con la japonesa para matarnos el Perú. No se va a quedar impune. Lávate el hocico, Dina Boluarte. Hoy, Dina Ercilia Balearte Cizaña, eres un animal, una india. Abigeo de Cutaruz y de Pampamarca junto con Munta, que tu hermanito. ¿En qué miseria has crecido para unirte a la japonesa? Yo defiendo al Perú, porque el Perú eres también tú. Y si o eres de qué país, con la cara que tienes de jarachupa. ¿A qué fuiste a México? Yo sé a qué fuiste. A ser una aprendiz o una avesada de
narcotráfico en el cártel de Sinaloa, y una delincuente narcotraficante no nos puede gobernar. Renuncia, carajo, y lávate el hocico simplemente para decir que el Perú es de la japonesa. Y tú, sinvergüenza delincuente, Keiko Fujimori Iguchi, matamadre, usurpadora de cargo de tu propia madre, te vas a Japón. Ya robaste el oro del Paititi junto con tu padre Alberto Fujimori Montesinos. ¿Qué? Ahora pretendes robarnos todo el Perú con tus proyectos ley, con tu contrato ley, no valen. Porque tu chola no entró como debe ser, por lo menos han debido esperar que entre como debe ser, aunque sea para decir por lo menos ha cumplido las normas. Transgrediste con 101 votos, es nulo tu nombramiento por el Congreso del carnicero de Ajomarca. Y todos esos brutos, esos chupamedias, vendepatrias, prostitutos y prostitutas del Congreso, ladrones del diablo, están pechando al Perú, están queriendo hacer arrodillar como lo hizo tu padre. Sí, esa fecha yo también no comprendía de la política, pero ahora comprendo tus intenciones. Todo mal que se hace se paga. Keiko Sofía Fujimori Eguchi, vete a Japón, a tu isla Okinawa. Allí te pertenece, miserable, que te hemos albergado y ahora nos robas, y ahora quieres ser la titular, la presidenta bajo las faldas de Dina Boluarte. Esta sinvergüenza mañosa narcotraficante que quiere pechar al Perú. Pues yo, Delfina Ramírez Vega, con orgullo, apurimeña, andahuaylina, lucharé hasta el último cartucho. Pero no por las huestes de los inocentes policías del ejército, perdón, que tú cobardemente le has echado la culpa, sino lucharé para una patria libre, democrático, y no como tú, poniendo tanques. Cualquiera es machito, con eso hasta yo agarro un cargo a punta de balas. No, así no se gobierna, oye, porquería japonesa. Te escupo, basura japonesa. Lárgate a Japón, carajo. Y tú, chola Dina Boluarte, delincuente cuatrera con tu hermanito. ¿Y qué has hecho en Ica con un tal Ramírez? Que desgraciadamente soy Ramírez, pero Ramírez andahuaylina, no Ramírez de ese rincón de cerro, que eres tú, desgraciada. En Ica igualito hiciste, pendeja. Dios ha de querer, y los apus que te van a castigar, porque una verdadera purimeña lucha, carajo. Aunque se roba para su apurima, pero ¿qué estás haciendo? Coimeando al gobierno regional, a los alcaldes provinciales, distritales, a los comuneros, pagando, coimeando, sacando la plata de tu bolsillo. No, estás depredando del Perú. Yo he venido para decirte que tú, Dina Boluarte Segarra, eres una pilla, una delincuente, un asaltante al gobierno. Y no te tomes, carajo, el lujo de un gran poeta que es mi paisano y casi pariente mío, tu india de la Puna de Chalhuanca, especialmente delincuente para Keiko Fujimori Eguchi. ¿Por qué no dice que te lleven, carajo, a Japón, ahí a ver cómo se vive en una isla? Tú, el Perú, has entrado por asalto. Y yo te estoy en este momento haciéndote recordar, lávate la boca para decir que eres apurimeña. Un apurimeño no es ratera como tú. Has entrado al palacio a robar, a enriquecerte. Pero después de esta vida, tanto que tragas, comes, compras zapatos, compras carne. ¿Para quién? Para cocinar a todos los milicos. ¿Dónde está un hospital, un camino? ¿Dónde está lo que siquiera, bueno, entraste como presidenta por asalto? ¿Qué haces por el Perú? Te tuerces a favor de la japonesa. Eso es lo que yo reclamo. Por esa miserable japonesa, ¿mataste a casi 100 hermanos?
entraste al gobierno para robar y cuando protestan matar, cobarde eres, sinvergüenza campesina, punayama, tintería. Y si eres abogado, ¿por qué no respeta por lo menos la constitución del yakuza japonés Alberto Fujimori, este miserable que entre gallos y medianoches junto con Vladimiro Montesinos, que está en el Naval, faccionaron una constitución a su medida, que ahora la hija le toma el poste, mañana será Kenji, o pasado será su hija, su otra hija. Abajo japonesa delincuente, devuelve la plata del Paititi. Abajo japonesa Keiko Sofía Fujimori. Yo soy peruana. Abajo Japón, por tu culpa. Hasta en Japón te han publicado lo contra que eres una delincuente de la patada. Tú nunca gobernarás al Perú. Sí, somos miles, nos matarás. Pero yo le digo peruano policía, peruano ejército peruano, fuerzas armadas, no caigan en manos de esta miserable oriental. Esta no es peruana, es japonesa esta miserable. Abajo Keiko Sofía Fujimori, la rata del Perú, la delincuente. Yo te estoy ordenando que te largues. Ya robaste con tu Joaquín Ramírez, qué desgracia. Hasta, mira, tan inmoral eres que a la busta y pueblo dice que eres casada con el norteamericano. ¿Qué pasó? Tenías tu amante, el gran narco, Joaquín Ramírez. ¿Ah? Desgraciadamente lleva, pero soy Ramírez limpia, Ramírez Andahuaylina. ¿Ah? Ahorita estás despegando, dices que estás con el cáncer, estás llamando a la enfermedad. Ojalá te mueras, pendeja enana de miércoles. Y vas retractando a cada uno que quiere ser igual que tu padre. También para declararnos que somos terroristas. No, señor. No, señora. Usted es japonesa, yo soy peruana. Y en mi país, tú no mandas. Tú no mandas. El que acá mandamos somos los peruanos. Vete a Japón con todos tus paisanos a ver cómo te sacan de samurái digamos, a machetazo. Acá agarras a los más tontos para que nos disparen y nos maten. Abajo la japonesa, el delincuente, con su Dina Baluarte. Arriba las peruanas valientes como Delfina Ramírez Vega. Y a ti te vuelvo a reiterar, pobre diabla, vendepatria, traicionera, delincuente, narco. Dina Baluarte Segarra, lávate la boca para decir que José María Arguedas es tu paisano. Porque tú no eres apurimeña, eres ratera del centro, de allá de la puna de, que no tan hermosos que tenemos, de Huaytapallana, de esos lugares. ¿Ah? Don José María Arguedas jamás hubiera permitido de esa manera traicionar a su patria. ¿Y tú con qué derecho te llenas la boca, zorra de miércoles, ratera asaltante del Palacio de Gobierno? Todavía hay una mujer verdaderamente apurimeña. Las apurimeñas no somos tan asquerosas como tú, pendeja de miércoles. Taita José María Arguedas Andahuaylino. ¿Y tú con qué derecho tomas el nombre de ese gran señor? Delincuente rateraza. Vendepatria y traicionera. Te has equivocado con el samurái exquisito. Pues el Perú reclama su democracia, no abajo Japón. Japoneses nunca más van a gobernar. Y menos la traza de Keiko Fujimori, la rata, la delincuente, la narco, que viene a agachar y querernos pechar. Sí va a haber la segunda toma de Lima. Vamos a ver, esos señores policías que les estás echando cobardemente el plato. ¿Ah? Cuando tú asumiste a ser presidenta, cuando tú asumiste a ser la delincuente del palacio, asumiste comando y comando. Entonces, ¿para qué asumiste? ¿Para robar? ¿Para sacarle a Pedro Castillo rapidísimo en la forma como lo sacaste? Sinvergüenza asquerosa. Perdóname que digan
públicamente hasta de chancrosa, tanta pinga que te meten carajo por todo lado, asquerosa, sinvergüenza, burla con tu fiscal narco, quieres agachar al Perú. No, el verdadero apurimeño va a defender a su patria. La verdadera apurimeña, la verdadera andahuaylina, no como tú, delincuente que entraste al palacio para poder robar. Para robar de esa manera canallescas, comprar zapatos, carne. Uy, te has vuelto loca con tanta plata. ¿Quién te mandó? La japonesa. Ahora trabajas para la japonesa. Igual que ella narco. Igual que ella vaga. Devuelve toda la plata de la Mides que te lo tiraste sin vergüenza chora. Devuelve el contrato que estás haciendo del Club Apurímac. Te queda chiquito, pendeja, ladrona. He dicho. No sé qué harás contra mí, pero yo pido a Dios y mis apus para contrarrestar tu vanidad falsa. Payayama, Payacuchi, Jarauya. Eso eres tú, Dinacha. Yo soy Delfina Ramírez Vega. A sus órdenes, Quichcapatina de la tierra de José María Arguedas. Y no como tú, india de mierda, corrichipilla, para acá, para allá andabas. ¿Ah? Delincuente desde que estabas de la vientre de tu madre. Yo voy a rescatar al Perú por la democracia, pero no coludiéndome con una japonesa. ¿Ah? Vete a Japón con esa miserable. Vete a Japón con esa miserable, pero tú no vas a venir a pechar al Perú. Vete con la japonesa. Ahí te corresponde una islita, a ver si te regalan ahí para ti solita, para que estés con Otárola. Otárola, miserable, asesino, matas y robas y despilfarras. Engordas como chancho, como tambor estás, como Montoya que está con su marcapaso y con su pañal. Y tú, congresista prostituto, prostitutas, o sea, lo han hecho leña. ¿Les gustaría que algún día les haga eso? Pero jamás la japonesa ingresará al Perú. En esta linda mañana, a la cual estoy inspirada, estoy defendiendo la democracia para que de esa manera vivamos un país libre, tranquilo, y no que nos peche una japonesa, una delincuente. A ver, yo te voy a pechar al Palacio de Gobierno, saca, te voy a pechar, vamos, de vieja a vieja. Dina Boluarte Segarra, delincuente del Perú, asaltante del Perú, te espera en el Palacio de Gobierno para mecharnos de puño limpio y no mandar a pobres policías. Y después, no he mandado, tú has mandado, tú. Tarde o temprano la justicia llega, sin vergüenza campesina, burra, delincuente. Dina Boluarte Segarra, la delincuente del Perú, la asaltante del Perú. Ahora, déjanos carajo en nuestra patria, que sí sabemos gobernarnos. No es necesario de que te pegues a una japonesa. Japón nunca va a pechar a mi amada Perú. Y así te voy a retratar. Así estaré luchando sin vergüenza. Mientras tú vas robando, yo te voy delatando todo lo que estás haciendo, miserable. Club Apurímac, todo lo contrato ley. Miserable. Arriba Andahuaylas, arriba el Perú, arriba la democracia. Abajo Keiko Fujimori, la japonesa delincuente. Abajo su títere, su chulilla, su asno, su payacuchi, Dinacha Boluarte y su hermanito Nicanorcha. Ratas de Apurímac. Estos miserables no son de Apurímac. Yo soy apurimeña. Esa chola de miércoles es de centro, ¿o no? Dina Boluarte, eres de dinámica del centro, ratera de Cerrón. Y tú, Vladimir Cerrón, ¿a qué monstruo, a qué gorgón has puesto? No sabía que de esa manera creaste un partido para que estas dos gorgonas, Dinacha Boluarte Segarra y la Keiko Sofía Fujimori, la japonesa, nos estén pechando. ¿Dónde está lo que dices amas al Perú? Pues acá te estoy
De la tandi te estoy dando de cachetada sinvergüenza, reacciona miserable y renuncia, carajo, al palacio. O por lo menos ten la decencia, ya robaste 5 o 6 meses, ¿cuánto más quieres robar? Todo este año, nunca para mí serás presidente, pero sí serás ladrona del Perú, asaltante del Perú, narco del Perú. He dicho, carajo, una mujer valiente, esta es la verdadera purimeña miércoles.